Yn y tonnau maent heno. Heno. Wrthi'n cyd-weu i greu'r gro sy'n waddod yng nghysgodion nos a môr yn Ynys Môn. Natur bur a naturiol. Llwch a nialwch yn ei hôl. A phlastig llygredig rhad. Yn lluoedd dan y lleuad. Clywir sir Anthroposên a'r olew'n rhwbio'r halen i'r briw, gan bylu'r lliwiau sydd i ni'n bywiogi'r bae.